Tala falava mai Samoa ai o tala i o Vaifanua, alau Samoa Entertainment TV mol nei a songafua. Ele o iese whaatatau o le malo mo le taimi nei e siti ai le tau o le wila po le cash power i le tunuu. Tusa po le si i maa walunga o lo o iei nei le tau o le sua umol masina o mei. O lo wha moe tele lava le sapalai o le wila Samoa o le sua umai fafo, e pe o le kiso leo lo wha o ngai nei iafia le EPC, pe o na whea ngai ai ma wha le tonu, iafi le lua whelua wha mo o mai ai le tausanga le nei, ua wha le tonu mai laina wila i lalo le palpala. Sao no ai fo ile whionga le taitai o le malo, lau le mali e tōpula te vau le o te pula te vau Forsi Schmidt, e le mawhai e Samoa na wha tontonu le tau o le sua u ai mai se lamwa, i le tūlanga o iei nei, le lalolangi, mai wā a fiel ta mau a ingo le lalolangi, ma le tau o loa iona tūlanga au te tele. Inisi o tala o sabali aina i le lua masina talu on amata saini whaipule o i tū malo. O lo o taitai fono i a lato fono whaavae mo tupe o lato wa onga le One Government Grant. Na tamua ai le whaipule o ngā ngai fo maunga tolu a analo fitasi ma le lua, mano a maatasi, e peon whaamawina e le i tū lawa le malo. Pei ufa ailoa whaalawa i tele mai le fiongal minsta wa onga ai ono Alec Eke Roma. O le mafu anga au tū la vole fia avea yo ia ma whaipule le palemene. Ia ava ese ai me o whaala avea ai le antina eino o tangata. Na ia mōli ma wina a onga lue ai o se ofisa sili. I le mta ngā ruengor soifua malolo ina. Ai o le whaataunu uina o nā whaamoe o le atua e pe o na lu ia e le whailotu Reverend Uta Mwaulu o Fasta Ota. Le o savali le valu masina o le ngā ruenga. Ma ia mai tawina ia iai whaala avea e mawhaio na ama ese. Ai o le taimi ma le sawa e whaatino ai. Ua leo ngā tūsai ma le taimi. E pe o na tupu nei i le One Government Grant po le OGG. Ma lona wha ngā salonga na amata mai a matis fulu tolu. Le saininga ma fola e amata ai lava le vai aso e so ai. E fono wha ai tū malo a lātou tupe. Na maua lava tupe a onga tū maoti i le taimi. A wā o lo tū mau lava le whaingo a lātou tupe maua. Ai o le tele o i tū malo na saini uma lātou tupe le whaingo mati. Ai o le masina atua lava o apirila sa whaatino i le whaanga solonga. O le whaatino ino le ngā ruenga e tā ua le manino le whaasosoa ino tupe. Ma o mai ai i le vai asole nei. Ua tau na maua umai tupe a onga o le One Government Grant. O lo i tau o whea ngai ai ma le malo e pe on whaamawina le fionga ai ono o le ami o tonu o whaamaumaunga. Ma le ai se whaatuai i le whaatinonga o atina e whai. Moa o ngā ai o nuu mai tū malo. Ua whetawila so whaapitoa mo ofisa fui mui le lalolangi pe on whaamnato i fo i Samoa. Ma le sao whaawa o le malo i Apani e pe on whaalawilo ai le vai aso toluai. Ua fofo i nei se tasi olu i tau na mai tawina i le malo i Apani i le ofisa fui mua Samoa. O le lea yon ta avale le lei e mwhai o na whaatuatua ina i le taimi e manaumi ai. Mo le aveina o le au whaingalo ngai whaatino se fisosoani. Ua ta ua le ofiso o Japani i Samoa o le tele o ta avale i le pulenga o fui mu o iei nei. E na o le toa lua i le whaatanga ta whaingalo ngai ofi ai. Maafu ai o na whaatua i la tō ngā ruenga whaatino. I le tua yo o le au whaingalo ruenga ma mea wha o ngā i vaenga o tupu e se whaalawala whaafua se i pe o se mua mai si whaale tonu. E manatu le ofiso o le malo i Japani o abatu le mea lofa lea o van e sulfano fua e lua, Toyota o le Nissan, po piki apu le ta se whaato tongai le whale fui mu, o whale fui mu ia ana ma maota i Savai. O le fsosani whaawa o le malo ia pani le pulenga fui mu e le faune, ai o taavale lava me whainga ruenga e au fia i loli fui mu, taavale, ambulance, ma waa, e whaatinoi ngā ruenga la vea i talu mai le luafe maleiva, luafe sufa, luafe sufitu, luafe luasfulu mai lua o lua tasi. Ma tufa atu nafso soani i whale fui mui upolu masawai i pei foi. O le mea lo whale tolu se lau lima suluono afe, lima se lau lua tasi Tala, lena saini ya Novema lua o lua lima. Ma au mai ei ta vale pe ona ta uelunga i le vaya sa ua tuanai. E whamasi no lo tutoil ta penanga ta mai ta i fili a le Vodafone Miss Global Samoa lua o luono. Le fionga whaalangilangi wharani po langi mai le fioanga o whai a ai masala i lua i Savai.
O langi sa tulanga tolu po le second runner-up po le Miss Samoa New Zealand lu o sulua. Ai tulanga 5 po le fourth runner-up i le Miss Samoa pageant lu o sulfa. Lena manu malo i le taleni. O le tapenanga o le neifa moe moe o ngafa mo le manaya event mo le Vodafone Samoa. O lo tu mau lava le sao o le ainga o le fiunga le palmia la ule le mali tu plata i vau. I le tutongina le o lana singa ngā singate whaafua se i New Zealand. I le masino se te malu o lua 5. Ma whaasa o mai ai le ofisa whaasala lau le malo se whaasala lau ngana toe a ngiane. Talua i nei whaatatau i le amata upu. I le toe taliu manuia mai ai o le fiunga le palmia i Samoa le masino no vema o le tau sangana tia nei. Sa ia whaelo manino ai i lona whingalo le kapeneta. Ua mai ona tutongi uma ona tonga fitinga mpa se lona ainga. Mai o le aia le toe talo sangaina le whaola ne o nei vai ngā tupe mai le malo. Sa ia whaelo whalawo i tele toi fo i lona whingalo. E se tasi o na whono tanga matusi Tala ia Novema o tau sanga taluai. Inisi o Tala. O le manu maloha ia o le fionga lau tumu ia wale se va ai o le sui tu to atasi. I le taunu ungol palo Tala i titia vai maunga tolu le whai ungol vai asantia nei. O atangi ai le mana umia lava e le wha so le lua vai tolu o whaipule le palmene mo wana suinga mo umia. E tasi le si palo Tala i titi leo o foli mai. O le tu malo sa whatatasi. Ina ua wha ama amulu ai le si fo i whaipule o le HRPP le fionga tu ia pai le toa. Talu le mana onga o le tu malo la to telangolango i le taita inga le fas o iei nei. Reitai. O lo talia pea le taunu unga o le mta upu tau whamsinonga palo tai tasi o lo tutoi. O le whaipule o le tu malo whale ali li tasi le fionga toi lupe po muli nuku o ne semo. Na whaalea o ngā le whamsinonga lo no foa il pal mene peitai. O lana talo sanga ia afianga o na ia te tau whaal whaavai. Lo whaanga solo i pea la sanga tau whamsinonga procedures e so o tanga i lana mta upu. Ele ngata ina whaatari le tunu i le taunu unga o le whainga palo ta tele au kuso lua o lua 5. Ai ua toso atu ai fo'i ma le whaamalia ina o le tula fono se 10% o tamaita il pal mene. Peita ai o le aba ese ai o le langolango a le lata i le lua afe tangata palo tau vai maunga tolu. Mai le vang wha upu whai le fasa ma le HRPP. Wafua i le manu malo le fionga lau timu ia i le palo Tala i titi a le tu malo i le whaai unga le vai asona te anei. Mai ta alonga e to olua ni ali i Samoa le na fusu le UFC birth i le pole sto nai le na te anei au se talia o junior tafa matai tui vasa. E le manuia tau mawhainga le li o taina ua malolo i le li Amelika o Louis Sutherland. Ai o le li o junior tafa e lau i loa i le tafa gang i tonu Australia mo no so Justin Tafa. Na manu malo le tuyoti ai le ato le tolu minute talon a matal ta misanga mua ina ua maua tonu i le tu ia le li o junior Tafa le au vai o lana panga o Kevin Christian mai Brazil e ui i le umi mama wanunga o le nali i. Le taun ungal ta alonga na ba ia le tapua inga le au mai mua i le alo le tunu ai mai sel teimi wa mai alfusu anga masava wani atu tau wala au mafia pa ia tu ia il au mata. O le alo Samoa ia Junior ma Justin e fia e tau avel tanga vai Samoa e so se tunu e fusu ai. O ia fa mo mo le ato e fusu il masina fo i saina. O ia alo no fo mau i Australia. O la tua a e mai le ala fanga o muli fanua. O fusu anga ia le UFC po le Ultimate Fighting Championship. E anga SS o na tanga e fusu pi jiu-jitsu maisi tanga e pa ua i le panga. O le UFC o le vaenga maua lunga lava leo le MMA po le Major Mixed Martial Arts. Peitai, na manu malo tafa ya Kevin Christian knockout i le elbow po o le tulilima. Fato a 2 minute fa alua se kone o le tamilusanga mua i le UFC Perth, Australia. O le ta aloa tafa e ui le tau tonu o le kiki o Christian i lona te vai. Ai na tau tonu i lava lona 5 tau matau. Malana left hook ai mulmuli atu ai tua le tulilima e wha umai Christian. I le pango le lightweight o Kevin e iwa i le wha MMA, UFC e le ai i le lua. Ai mo tafa ua fitu i le 5 MMA ai tolu le 5 UFC. O Tala nai o Vaifanua mai a pia i le nei aso
o se au onanga alau Samoa Entertainment TV e manuia taul mangolo toil nei